Magnano mbola tsara atsika jiaby amty folakandra ty sabak khaher akory aby atsika igny. Ya, normal ety gagana roe zoko be normal tsy hita normal tsy hita fotony andra be taminay taty en France normal nefa igny ny tanjogno tatra igny ny tanjogno araiky tavela. En tant qu'antegna citoyen mipetraka amy tany araiky avy amy volagna atsika gasy ndrazagna atsika hoe tandraka ambony tany zegny ataon'ny tompo tanàna ataontegna de izy magnano zegny antegna tsy vahiny fa niara nrodogno tagny no moaly moa igny ny vokany eo koa mahitany magnaraka nafanafana ny toedra raha tamin'igny no moaly fako moaly dimy afako moaly igny tsy koragna atsika malaza amizao fotoagna zio ary navozony maro ny firenena navozo amizao fotoagna zio indrindra ireny firenena zatra magnageja mikatramo mangalatra arem-pirenena samy hafa regny. Anisan'ny tafidriky zegny atsika mangorohoro mavozo ary tsy mandry aligny tsy mandry matsagna avy amy volagna anany ry rajojo sy ny forongony any ka mandefa influenceur compte fake sy ny namany reto mpanogna fitondragna reto. Asiako resaka hely fo le tanàna namporohoro zao tontolo zao Nepal io tsy tanàna be io tanàna hely entre Inde ndraiky le Tibet misy Nepal. Population anazy mbola vitsivitsy hely par rapport amy population atsika Madagascar. Population Nepal 30 millions 895 590 apotiko nindro vitsivitsy hely par rapport antsika nindro 30 millions 895 590 habitations zany hoe ny population aminazy. Donc mazava ho azy helihely atsika 33 millions d'habitants. Fa zao izy ny Nepal dia pays républicain, c'est-à-dire République fédérale de Népal. Na hoe ny afatarany ro tompo tanàna izy koa ny hoe République fédérale Népal na hoe République parlementaire Népal. Nepal volanko tanàna hely nampiororo zao tontolo zao ndraha nitranga tagny ro manana volan-dro karaha tsika ariary nefa tsika tompony magnariary agnatiny io tsisy valeur. Ro misy volan-dro roupies nepalais zegny volan nepalaise zegny volan-dro ary ro koa managna maizy azy capitalindreo moa Katamaradu raha karaha zay tsy tsaroko tsara fa izy zegny firenena managna maizy azy Nepal. Kanefa tsy fankalavitry ny toetsaigny mpitondra tagny Nepal ndraiky ny toetsaigny mpitondra a Madagasikara. Mpitondra tiategna, mpitondra mpangorokarena, mpitondra magnagaja vahoaka, mpitondra mamody vava-mbahoaka, zegny raha iragna amy fitondragna Nepal ndraiky atsika. Fitondragna atsika fahitatsika mpitondra atsika ro rien na faire.
rien à faire. Que nagnino question petraka amitsika tsaraikaraiky. Nepal tsisy olo nitariky. Nepal tsisy hoe ke zay avanao miala. Non. En 24 heures. En 24 heures. Nepal navita nandravagna gouvernement. Ary tsy vita ro nandravagna gouvernement andro. Fa feno signy, feno sio, feno kovety, nipoko kokoty. Ino raha ny hafarany? Nitadiny lefa, zegny ty lefa, ary zegny ty lefa tsy nafaka ny lefa tratra. Matetiky za teto nagnapetraka question hoe ino mahitadiavanareo leader? Ino mahitadiavanareo mpanohitry? Za fa nivola Madagasikara tsisy mpanohitry. Madagasikara tsisy opposition. Fa que de bla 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 bla. Soa fianatra. Raha nataon'ny Nepal igny, ino tokony ataotsika? Fotony tsy haiko koa ny volagninao, motro e, charbon miretro e, azo maty miretro e, fa izy mila hitana fo. Ambila izy hitana. Le rezy vory, io amizay anao mamango izy toeky. Atsika teto isan'andro mivolagna fitondrany donto reto fitondrany marigniny reto. Kezy koa reo fa tsy hitandregny atsika. Ataotsika mifagnanaovagna izy. Simple. Ataotsika mifagnanaovagna izy. Le mahazatra. Fa tsy olo andeha kadalainareo 16 ans. Oui, fampandrosoagna, fagnovagna, manara-penitra, zegny hoe aty, non, attends, stop. 16 ans nareo fa tsisy raha nefanareo. Kobaka ambava ozy izy maliony moaly igny. Zay fa tsy mila kobaka ambava eky. Zay mila action, réaction. Iadagnany vahoaka. Za fa volako vahoaka ny Nepal regny. Za personnellement midera vahoaka ny Nepal. Ary rehareako mivolagna fierté-nakao hoe merci le peuple népalaise. Fotony koa tsy natao karaha igny. Déjà fa lombolombony nazo atsika mahazo. Pourquoi tsika mangy? Pourquoi tsika mamody vava? Pourquoi anareo mivolagna fa anareo opposition, anareo mamody vava? Opposition zay tsy tokony mamody vava. Za fa zay tamy France ny moaly. Afaka moaly anareo nahita, anareo nitandregny, anareo naregny. Nalefako teto, kabaro, volagna, mahitsy, tsakitsitsy mahadepute izy ary fierité-nay vahoaka la France. Igny volagna nataony député Mathilde Panot igny. Nazava volagna anazy. Normal no moaly amizay. Empaka le vahoaka. Kajy le peuple. Ny antragno tsy voareglenao, anao mandeha midriky antragnon'olo ary. Non. Aza atao karaha zegny. Dobonao trosa. Soi-disant anao banquier. Pays dobo-trosa. Non, c'est impossible. Karaha ataony atsika Madagasikara baka fa haiko hoe mpitondratsika bado. Mikonty tsy hainy, chiffre tsy hainy, histoire tsy hainy, tsisy raha hainy. Oera. Balarora. Jabora vava. Mosipany Majunga. Ry sasany moa fa nafotroka biberon mbola mitody nono mivolambolagna fahatany. Koa baka ministre ny fampianaragna zegny incroyable. Anao bako hidirako madame. Ndraiky ezovy
madame tsy haiko lova aingo paradis tsy haiko paradis taiono io anao sady tsy à l'est d'Eden no tsy paradis amin-dragnahary fa anao paradis amy Lucifer aingo paradis idirako anareo ndraiky madame ministre ny fampianarana baka io ro io fa ela nambarany anareo dito ro io jaboravava ro io koa nitsangana atsika vahoaka meme ro gendarme maramila ro tsy mafy atsika azalahy nisy 72 mbola nisy le FRS nandeha ta FRS nisy ny 82 tamin'ny Ambaribe nandeha eny Rezep nisy koa 91 tahiako sy fampy ndraiky Rezep nitafiky sy maramila mbadiniana ro amizegny or tamin'ny andra jiaby ny tomoniko zegny mbola tsy hinkinary karaha zao population nefa ny population tamizegny mbola mikarama mbola miasa mbola nisy velitegna fa zao 16 ans atsika sady tsy mihina tsy migaka tsisy motro de tegna manginy izy nambarako teto pays miragna atsika jiaby fa rosy izy io atsika tsy andeha lavitra zavo Comore aia tamisy Comore zio fa tsy zegny anarô tsy mila leader io tamizay nagnano zokony tsisy leader 81 zegny zay tsisy leader 82 zegny zay tsisy leader Tambaribe to 82 tsisy leader zay mpianatra ny taky nahametra mosobanao io izy io nataondreo bankiny BMOI io associé-ndra Vatomanga io fa niany Népal 24 heures ravagna raha jiaby nandeha amizay ro nafaka nilefa ro tsy nafaka nilefa ministre ny finance ndreo akory tsy mipalapala nalatsaka andreo tagnaty kady fitsaram-bahoaka ino amizay tsy hitsanganatsika ny fagnanaovantsika karaha regny tsy midika hoe atsika mavozo ny fitsanganatsika no force afitatsika mandronga fitondragna motrika ty fitondragna tsy manjary ty fitondragna mitarimy biboly ty bobel zegny ane mafatifaty atsika anontania ministre ny population hoe 4% zao io a Madagasikara misy olo matoe zao koa fa tsisy olo matoe a Madagasikara maty jeune jiaby olo maty jeune zegny fora regninao non atsika nazonino atsika magneky raha ataondry rajoela sy ny forongondrony fagnavetaventagna atsiky fagnabonginana atsika eran'izao tontolo zao fa atsika magnino magnatoetsainy karaha io gaga za lany fagnahy za anareo mitretry anareo ao amiane solution nareo ambaranay raha tokony atao nareo non nareo tsy magnano fa nareo mangino nefa nareo mitretry asa mitretry basy dans ce cas-là fa nohony anareo mitretry zay koa mba malahelo raha mahazo anareo vahoaka naka nambarako teto za anao koa olo voafidy na anao olo voatendry amy tanàna misy za exemple Ambaribe anao koa magnara tsara vahoaka
anao natsapa tegna fa hoe vahoaka ny fidy anao nagnapetraka anao eo na anao député na anao maire aja vahoaka nde nininy pression mahazo anao vahoaka nagnapetraka za eto fa tsy anao raha Vatomanga nagnapetraka anareo teo Sara Joel nagnapetraka anareo teo bonjour Nady peuple nagnapetraka anareo am place misy anareo jiaby am district amin'ny faritany am raha jiaby fa tsy raha Vatomanga wala tsy raha Joel niany anareo vao ny pression de adigna anareo vahoaka fa zao tadidiava komo navy ary iriko angatako zoniko ho avy karaha Nepaly igny Madagasikara anareo mivolagna voa pression io ma ilefa andeha question petrako aminareo ilefa andeha ino anareo mivolagna raha Vatomanga hitondra anareo ilefa ao raha Joel hitondra anareo ilefa ro tsy hitondra anareo ilefa mbola le vahoaka mifidy anareo itsara anareo boko vahoaka amizay de idariko anareo parce que idariko ataonareo vahoaka amizao fotoana ne marary mafy alenareo fanagnam-bahoaka robatinareo tragnony vahoaka potenareo fiaignany vahoaka azalahy pression nino loatra pression nino loatra raha Vatomanga tsy lanja anareo rebaka wala raha Joel tsy hitomagny anareo maty fa mbola vahoaka le tsy tianareo vangoinareo pression mahazo baka am pression mahazo anareo reo ne nde ko vahoaka adaladala mbo ambelandreo montraka eo fatinareo mbo avanareo milanja anareo tsy dininareo hoe boko volagny reraka reo vahoaka reo mirato anareo avy amizay ino fagniagna migora mibalabala mikobay fandoroagna tragnonareo akory ho anareo boko anareo vola hoe vahoaka tsy nanjara nefa ny adigna anareo nareo zio napetraka vahoaka eo tsisy fiarovagna anareo vahoaka anareo boko mbola mavandy karaha reny lainga raha Zozobelagy hoe fa mandroso firenena magnano ny fitondragna magnano nino magnano nino fitondragna ambaraza ino raha niova tagnatin'ny 16 ans ino ambarabaka anao madame Paradis Aingo Paradis hoe fa magnano le fanjakana fahita fa afa mandrosy ihany ino raha mandroso ambaraza parce que anao misiky tsara anao madio anao misiky fa vahoaka nefa tsy misiky ndre mamboy fa tsy ataony vahoaka hantsitseniky nanjary lamoa de araka irany ngay Zabary azafady zalahy anareo ne managna hoanigny ary etrereta madame Aingo Paradis tsy haiko volaniko anao io Paradis ny Lucifer sa Paradis ny tsy haiko aia reo tafiky volagninareo reo ne zana bahoaky reo jiaby volagna tafiky ho anareo tsy mavita miady amy tafiky ny vahoaka ndraiky nibiagna madame Aingo Paradis 72 91 82 2002 2009 nagnano natanjaka tafiky nagnano natanjaka amy maramila nagnano natanjaka amy police gendarme nagnakory ny afarany tsy ronga fo mpitondra teo niananao mety vahoaka tsy mivola efa nareo ne tsy anareo vitsy hely magnakorontagna zay tsara magnakorontagna anareo ne magnakorontagna igninareo tompony zay efa mivola zay miaraka amy vahoaka ary miaro vahoaka fa zay tsy magnano kobaka ambava karaha député sasany adigna antany naviagna vovoka anareo ka hidy vovoka zana-bahoaka anareo mbo hipody vahoaka zegny raha tokony ataonareo agnaty lohanareo tseniky nisy olo ny leviny ndraiky vola
Jackson nanambola aia izy io fotoka ndraiky vato. Johnny Hallyday nisy vola aia izy io fotoka ndraiky vato. Firy Elisabeth reine d'Angleterre nanandraha nindra nandesiny tsisy. Izy io fotoka ndraiky vato. Fa anareo tadidia fa kangamarotsy vakonamboa tondra raiky tsy mahazo ao mitabetsy lanimbamba zay misaraka vato, zay misaraka fasiky, zay mitambatra vato. Zagnahary tsy ambigninareo niany ambigny vahoaka mare. Ke izy koa resaka pression raha vatomanga tsy haiko pression tsy haiko rajoela tsy haiko pression zao very bomba bombastique andeha ataonareo excuse aminay vahoaka. Miala basy miala parce que anareo fa tsy havita asanareo, anareo fa tsy mitandregny zay vahoaka, anareo fa tsy mahavita miaro zay vahoaka. Miala enene magnapetraky olo hafa eo mety iaro zay, mety mahavita mitondra zay vahoaky. Fa anareo mpangoro-karena magnano pipi dady amy raha vatomanga ndraiky rajoela baka hipetraky amy place de vahoaka miporetina. Mialatsiny azafady. Peuple malagasy, c'est le moment za aminareo ataova karaha nataony Nepaly. Tanàna hely Nepaly entre Inde et le Tibet. Zahava amizay carte Google atsika jiaby misy téléphone. 30 millions population 895-590 habitants. Navita nagnano igny. Atsika ni sagnatria koragna zegny le tegna hoe ampinan'ny fitondragna ratsy fihiny. Atsika koa fa ampinan'ny fitondragna ratsy fihiny. Mihinan tsy fihina noho izy le plateau. Tegna zegny any mavoatsika zao e. Amtaniako anao madamo haingo paradisa. Tsy haiko anao paradisa nino oza. Magnino anareo jiaby miwawawawa zao basy. Anareo koa matoky valeur anareo koa mivola fa anareo matanjaka. Magnino anareo miwawawawa zao. Compte faiky jiaby miboaka. Mio faiky jiaby nareo fitondragna miboaka. Asa miboaka boka. Ambilafo zay mivolagna eto boka. Matoa anareo setry sahirana milometsa amy kiraro. Parce que avozoanareo zehe itogno vahoaka. Agnamia hevitry vahoaka. Ary vahoaka tianareo tsy tianareo tsy maintsy amiane hevitry solution. Tsy ny présence ny ariny ny important fa vahoaka miaigna marigny. Transparence ny tadiavinay. Bah oui. Ataova karaha zegny reto namadiky volamena mivadiky vireto ataova mipalapala karaha ministre ny finance igny. Ta Nepaly. Rasimbelo ministre ny finance. Ry Raoldine. Jabora vava. Tsy milanjakisy. Azafady. Zay ny moaly. Zay ny koronta. Zay ny taky ny famarignana anay ny hakinay. Zay ny moaly. Ndre nisy olona ratra fa tsisy olonaty. Zay ny nambarako teto. Izy koa atsika jiaby 33 millions population io mitsangana ndraiky mandeha. Rony ravo. Nepal mbola 24 heures. Atsika koa mitsangana ndraiky mandeha. Demi-journée fô ro jiaby milefa Madagascar. Mangataky exil. Ary ro koa fa nangataky exil. Ataotsika karaha nataony Fidel Castro. Non, nataondreo ta... Oui, Fidel Castro ta Philippines.
ndraiky ta Cuba nambela ny Fidel Castro olo jiaby ny lefa bariny amizay nareo tsy midriky eto koa kory tsy ny babababa ke ro koa fa ilefa mpanjaro amilefa fa ro bokoa baritsika nareo tsy mipody eto koa nefa boka adignanareo ma fa efagnaneny vahoaka fa nareo nindrana bokoa nareo tsy vita nindrana nareo tsara nindrana nipetraka forcé nangala forcé velogno amin'ny alitra rango mangala bato ziska mangalatra rano firenena ndraiky mandafy tandrano zegny olo magnova fitondragno izy boka ambarako zegny zeky ny grevy malta France teto tsisy tivitry zegny nefa milliers de milliers par province nilatra tsisy tivitry zegny korontagna nisy hadiny izy fa reo tsy nitifitry vankibef miaraka maty amy Palestine salut ton ke ro koa ro zio volango aminareo tsy mandrialigny matsagna ro magniraka compte faikindreo magniraka ino influenceur andreo vazy volagna raha karaha zegny fitondragna magnanino mbarazahay magnanino anao un président d'un pays république anao un président ny sadika regny toetsaigninao regny ve voninahitry hitanao fierté mety mialatsiny aminao zandry raha jojo mialatsiny aminao zahava marandraigny zany za télé matin teo kory tsy nipody fa nagnany Nepal jiaby nipody fa nagnany Nepal jiaby mipody tsy moramora zio parce que le peuple il veut leur richesse atsika jiaby ane mahay a Dubai agny nasiandreo tahiana nagnano Dubai volamena taia tahiana nagnano Dubai boabab taia kofa vaky aletsika raha tsika amindreo agny bongosotsika boababtsika bongosotsika volamenatsika ambila amizay ro ao tanàna artificiel tsisy raha io fa tsy ao tsika zala tellement mampalahelo atsika magneky ankadaleny raha zozo ndraiky bobelinazy karameny amin'ny moasinazy io a Madagasikara tsisy olo matoe volanko aminareo ao fa tsisy olo matoe jeune tampoky jeune velogno maty jeune ao fa tsisy olo matatra 50 ans tsy haiky vao manomboka avenir tsy haiky vao manomboka veritegna tsy haiky vao manomboka fianaragna anazy vita diplômé vonegny zegny toetsaigninareo mampandroso salut Zandrasio zegny very paradis haingy paradis toetsaigny mampandroso isaka semaine isaka mois isaka ane nareo mamono jeune fa tsisy olo matoe amy tanàna vonenareo jeune madamo haingy paradis ataova rebobinage le cerveau-nao fa vraiment anao misy maladie mentale plus maladie de naissance ko volagna publication nao madamo haingo paradis anao misy maladie mentale plus maladie de naissance anao mivolagna matafiky reo tsy efa kajo amy raha ataonareo anareo koa boka mivola fa hoe tafiky mavita izy ambilava oaka ilatra ambilava oaka ivolagna amy télévision mpanjakagna ane tsy ny babanareo wala tsy ny mamanareo wala tsy ny lovainareo tamy dadinareo ndraiky dadilainareo io télévision mpanjakagna RNM radio national Madagascar fa io tsy radio national Radioel ny Ravatomanga mialatsiny anareo kaza mikapokapoko
anareo koa mpinanindreo raha tsy fihina minana voky mibontigna mandria karaha hoe olo mamy mandeha mandry anareo koa voky mandria voky raha tsy amiaky alahelo-Dragnahary nareo mivolagna alahelo-mbahoaka tsy tena Zagnahary za koa tam placenao fa nadosiko agnatin'ny kopina ka paradis parce que anao fahitako anao nde amy Lucifer Ndragnahary tsy agnamenao paradis zegny kelera koa izy madala donc mipitra aho agnatraka anareo volanareo zao ny eo azasakana baka vahoaka azasakana ambila vahoaka nitaky akindreo ro tsisy raha tsy ampahinfenareo vahoaka vola tsy ampahinfenareo impo vahoaka ampahinfenareo tsy ako nino vahoaka attends jusqu'à volotselokindreo mbola ampahinfenareo ro tany misy volovolo jiaby ampahinfenareo peuple amizay minany tsy fihinany mifoaza ao za c'est le moment zava pays jiaby mirevolte atsika zao io en Afrique Asie Népal baka continent Asie misy izy Asie Afrique Europe États-Unis jiaby fa mirevolte zao mais qu'est-ce qu'on attend olo bado mampiroro atsika ry bomba zegny olo général du salon nde mivolagna tsy hainy asiava magnano fasafasa aminaka bombastikenareo ndray général zegny zany hoe nangataka zao avy aminareo masaky magnano fasafasa aminaka live na débat amy télévision zay tianareo mais nareo tsisy masaky mamaly zay koa mbola eto na tianareo na tsy tianareo zay tsy maintsy miaro vahoaka on est vrai solombavambahoaka fa zay tsy solombavambahoaka ataonareo pression ke mangigny boko tapenanareo mipesosy kelera koa ke fampidiragna voalohany igny ry vahoaka malagasy c'est le moment fa mialamboetro ro iragny amizay reto influenceur sy compte fake mandeha mivolagna gauche à droite karaha ataondry Aingo Paradis karaha ataondry madame Saondra zao ve ministre ny fampianaragna ty Saondrary Malala tsy haiko Saondrary Malala agnarandreo baka ro tompony fomay izy mampalahelo za lomery za tegna ravoravony moaly tamy raha vitany Népal raha andro zao fanagnandreo jiaby nangangalariny reto gouvernement Népal reto fa komasy mipoditsy eliely eo zany za télé matin teo kory tsy setry sahiragna zao aloha nidiry atsika magnaraka aloha idiry angala sofla ila atsika Tuli zarogistra matetika faran'istra ny faniriko anefa io tonga amin'istra ka epatsy tondrona ataoko directera kiala sous secrétaire particulier iramahay Spotok sofera Kaikyoto Mitnak faini Azni teranirini Uke Riasfali Fasenike Senirani Tu veux jouer d'un instrument? Musician et ya ministère nabadoagna mazava ho azy
idrika amin'ny éducation tsika tsendrika atsika midrika amin'ny éducation tsika boko mitoy amin'ny toetra ratsy ngay raha Jojo mitodika aminao zany ministre ny éducation na ny fanabeazana madame Saondra Malala hoy izy zandriko Luc Hervé zao hoe mampalahelo nanakaina anao anao tamin'ny Tambaribe tamin'ny fitokanana lalana madame ministre nangatako anao tamin'izay teto hoe fa tsara ho izy fampianarana afa miroborobo madame ambaranareo madame ministre ny éducation ty kony Saondra Malala ndraha ty nagnino tsy saky ny aboaka mangarahara eto hoe 4% am zaza malagasy am fotoagna zio la rentrée misy zio mandeha l'école anao koa vrai ministre ny éducation madame Arlala Saondra Arlala aboa mangarahara hoe 4% la rentrée tsika zio io ny zaza malagasy rango am katita kely jusqu'à ny mandeha any amboitsaina ka miverina an-tsekoly mbambaraza kony tsy sakinao boka parce que l'école mpanjakagna anao anjary nagnefa zegny anao ministre mahera tsy voafehinao ndre anao madame Saondra Malala en tant que anao ministre de l'éducation anao tsy nagnefa école azo wala droit zay tamin'ny école mpanjakagna magnino niany école mpanjakagna painfegna no tsy fahaizanao anao boka responsable ny éducation anao tsy maintsy hoaniko ary hoaniko koa no tsy fahaizanao tsy voafehinao ministère ny éducation dikazegny anao voalohany miala aboa statistique ny école 4% volao zaza mandeha l'école zao io Madagasikara io baka karaha amin'ny Nosy Ambaribe amin'ny Ambaribe ko baka bajaji maromaro ny ampiondra anareo amizay na nitokanana ny école manara-penitra nitokanana ay ny koa tsy tokananareo koa soutien magnara-penitra ndraiky string magnara-penitra tokana koa l'école ataonareo tokanana io mba ambaraza koa madame ministre de l'éducation 4% zaza mandeha mianatra zava président no tsy segnatra nagnano publication tamin'ny télévision nagnano publication tamin'ny réseaux sociaux hoe fa tsy haiko mbiagna daty igny izara kit scolaire ho Antananarivo ao amin'ny Kianjabeny Mamasina za tsy nahita boko za tsy naregny suite olony taregny fony regniko tampoko nandeha nizara raha Jojo tagny tamin'ny fokotaninazy Tambatobe tary zegny volagnany aminareo vahoaka malagasy fitondrany raha Jojo tsy mizava oaka fa izy mizaha tombontsoa ho an'ny fianakaviagna anazy sy mipiaradia aminazy reto bekobekony reto oui mampalahelo tegna mampalahelo kone atsika vahoaka amizay ndraiky koa ne nareo koa mampitokiky aloha ataoko hoe nareo mampitokiky parce que fijaliagna io tadiavinareo nareo vahoaka ne mitady jaly tsy jaly io nameny rajoelanareo fa nareo mitady jaly fa nareo koa matsapa fa nareo ny jaly anareo nitsangana karaha peuple Nepal karaha peuple ta Côte d'Ivoire Burkina Faso aia jiaby regny zao io fa nagnembagna ary elatra fa nareo kadalegny isanandro
tanareo tsy hainy mihitsy hoe valeur ny maha-président izy. Akory mahatony ahe valeur ny maha-président izy olobado. L'école zay tsy nandehanana. Ry sasany boka vola zone tsy voatery manana diplôma hitondra firenena. Oh! Anao ndray tsisy diplôme hitondra firenena. Farafaratsy anao misy cerveau crâne. Fa rajoelany kabesonazy eboebonazy eto mbola malemy. Any ka izy miembaemba amizay. Any ka miembaemba izy. Magnaratsy photo. Tsy hainy amizay problème. Ino honneur anazy maha président république izy. Na hitatsika nagnano finale, za tsy contre. Sany nagnano finale. Fierté-naka en tant que za citoyen malagasy. Ino amizay raha ataony zao koa? Lomé koa mandeha amy stade. Oh zala. Io ne nambarany anareo. Rajoela volango aminareo. Izy tsy manana initiative ke hoe hamorona. Fa nataon'olo igny atsangany no ataony fa izy nagnano izy. Babanefan'olo. Magnano kopy tsy zanany. Ny mpanazatra roro na vitany nataony na tonga sitrany Barea na avy amin'ny finaly. Non, izy fantsangany koa fa tsika mamboatra tena. Ninany zegny raha io koa malaza par exemple hazoko be migaka rano amin'ny bouteille grenade. Izo bouteille grenade igako rano. Amare rajoel mbo vola tsika tsy maintsy mamboatra bouteille grenade fa zoko be migaka amin'ny bouteille grenade. Zegny raha ataony rajoel. Hoe Barea nandeha trany ndetsika tsy megnatra. Tsy megnatra anao rajoel. Tsy megnatra anao ministre Moustapha ny sport. Camion poubelle nangondrana anareo Barea baka nagna finaly. So dizano mireharefa misy ino bus électrique. Camion poubelle nataonareo décoration banderole partout. Niananao milingilingy a stade ary stade aty. Tampoko atao stade tsisy magnara-penitra anao zegny. Aia Madagasikara misy stade iso magnalaboly? Tsisy. Naty jiaby stade. Nembaribe boka io fa diany maty ane. Ambodivanio io fa diany maty. Or solution namiako ndreo teto 2 fois zegny raha tokony ataonareo amy stade Ambodivanio. Non. Le badraodra Nembaribe mitototry Tanimena. Tanimena moa fatao amy stade. Tanimena tsy fatao amy stade Aliabodo. Nareo bado. Zay mahera io magnambara nareo tova karazay. Non, anareo mila le mokondoa nareo. Aboko nareo mavozo hoe zay volombolaindreo zay rabra. Mais normal parce que nareo tsy mitandregny ny ambaranay. Zay ne voany pression ato. Parce que nareo hitandreo gogo pressionnendreo nareo. Ary eto olo ny fidiny vahoaka bado reto aloha pressionnegny. Normal. Logique za tsy lany fagnahy za tsy gaga. Parce que nareo zin. Mais oui. Matoa nareo tsy mihetsiky tianareo jaly io. Fierté nareo matiavagna iskanandra. Voneny bobel ny rajoel. Firy faty nandalo zao. Regny nareo rajoel nitsanga. Ndray ministre ny population regny nareo nitsanga. Nefa maty niany hoany. Hani hoaninao mahafaty anao. Anareo tsy gaga zala. Olo baka ivelany koa zao mandeha Madagasikara tsy masaky mihina. Ro mihina voky baka antany andehanandreo ro avy agny. Ro mipetraka ro magnano vakansy ndreo alhamdulillah ro abilalamina.
anao zao ne mandeha Madagasikara baka ivelany anao mividy le billet ka indro hoe billet sans retour zegny mandeha Madagasikara atsika mikoragna zao billet sans retour anao koa tsy patrie anao prison zegny raha misy amitsika zegny fampandrosoana zegny fagnovagna zegny niova or ny magnaratsy manjary ary tsy sakinareo gadregny tsy sakinareo sambory parce que olonareo zany teto fa nivolagna taminareo indrindra anao ministry ny fitsaragna ny volaniko teto amin'ny Embarubeo kapitalin'ny tany malotolotovinareo indrindra amy tribunalinay akory tsy niboaka ny mariny raha ny maître Yandry paix à son âme est-ce que nareo zao masaky mikitiky Ruffin maître Ruffin tsy sakinareo kitigna maître Ruffin beko baka maître Ruffin namono Zandry Yandry maître paix à son âme azovy aminareo zao ministre ny fitsaragna mitodiky aminao za sakinao arretegna Ruffin tsy sakinao parce que avokanareo jiaby Embarubeo izy niaro regny olo nagnano affaire en cocaïne t'Embarubeo masaky mamalia eto izy même izy mètre tsy haiko centimètre zegny Zandrigny mahay raha même izy stagiaire mahay raha Zandrigny mampalahelo raha nataonareo zanakan'olo nohony Zandrigny niala tamy toetra ratsy hitany tagnatin'ny cabinet ngai Ruffin mètre tsy haiko centimètre Zandrigny niala hoe aleo za magna stage antany hafa ny menaceny hoe anao ko miala aminaka eto zandro anao dosiko fahignananao effectivement ny karaha maolo izy namono Zandrigny mais non attends ino raha ampiasanao ministre ny fitsaragna e za fa nivolagna teto zanaky Embarubeo vahoaka ny Embarubeo aligny matsagna mitaregny mikaiky za même à quelle heure du matin mafy raha mahaze ato zoko be tanàna lemby anareo mbola misy masaky mivolagna non tsy jirenareo mais normal parce que olonareo baka olonareo ne fa ziny ko olo baka ivelany tsy agnatin'ny olonareo hafa ela samboninareo namorognanareo dossier gauche à droite aty ary non oh stop e zegny volango aminao ministre fitsaragna vomenao manginy tsy mivolagna fa raha volahinao tsy taterakanao olo be mavanty tsy doa oleky anao neo amin'ny fitsarana efa mandeha ara-dalàna efa mamirapiratra efa fantatry n'izao tontolo zao fa miady quel kolikoly ministre ny fitsaragna e mindao amin'ny Embarubeo fa ao kapitalin'ny kolikoly mindao Diego mindao Tamatavy mazegna quel kolikoly adivanareo kolikoly donc fa tsy kolikoly anao koa tsisy 10 millions 15 millions 20 millions amy tribunal vita io malo tsisy olo iaro anao zegny io zay fampandrosoagna fampandrosoagna madame ministre ny éducation sangondrary malala cité universitaire za campus cité universitaire ndray jangoany namboariny rajoela amin'ny Diego mbo io torantorana fa cité universitaire prison raha mamiky rajoela mais normal izy magnamboatra prison andeha higadrany jeune zay tsy miaraka aminazy normal tsisy objectif fitondranareo 16 ans zay ary tsy natreky tamy vahoaka fa balaro rano maro maheza raha vita zala maheza raha nefa za fa nagnambaranareo teto raha tadiavin'ny fitondrany rajoela ny TGV tsy haiko pamplemousse tsy haiko orange tsy haiko voangisety iny e baka atao hoe fa atsika zao koa ny révolte karaha Nepal
reny mpanao réseaux sociaux reny naniraka ny vahoaka fa le raha ro magnaratsy manjary ndraiky adignandreo fa ro ne chefny réseaux sociaux za tseniky nahitatsika jiaby mamalia aien-tanisy pays le na pauvre na sous-développement sy développé na fa mandrosike bagna place agnatin'ny réseaux sociaux koatsy radioela sy ny forongolo parce que mavozo dia agny amy réseaux sociaux olo tsisy valeur fitondragna tsisy valeur réseaux sociaux ansisany atao nde mamepy koloa raiky amy kakazo boaka fa namepy koloa amy kakazo radioela merci président mon œil tiens ampalahelo za teto matetiky mivolagna aminareo karany sasatsasany za tsy mivolagna karany jiaby karany sasatsasany mety faniegny anareo tamin'ny andra zegny ary mety mbola jeune ny sasany ary mety mbola natandratanjaka ny sasany ary zao fa misy ny matoe nareo karandreo tokony tsaroanareo tokony tadidinareo zegny OPK nalaza OPK io za tamizegny boka mbola niasa tamazenga tamy kalizy nalaza OPK io ta Madagasikara ke anareo karakarany fa ene jiaby ane agnaranareo manao agnaty fitondragna tsy mamango ty ke tsoa avy ny OPK ndra raiky agny tsy hitanareo lalagna mody anendy Bombay maro voata amizegny tamin'ny OPK opération karany zay boka ny OPK tamin'igny patsareo fitantara boka anareo miala baka antaninareo agny na avy amin'ny eta nde hagnano ivatry dianareo anareo boka mamadiky zay vahoaka amy tany tandrema za boka mampitandriny fo fitiavagna anareo tsy karany jiaby ety fa de toute façon boka orita raiky koa mangery vato jiaby fentay anegniny anareo zay ary zegny fampandrosoa ary zegny mahita reo fa mandroso prison rere agnatsanga mon Dieu Seigneur za tsary nahita volanko ça fait des années rango za jeune jusqu'à za zo olo be za nipetraka à l'étranger nivezivezy isaka tongo 2-3 fois au pays à Madagascar za tseniky naregny Macron na François Hollande na Sarkozy nagnano fitokanagna lala na nagnano fitokanagna loziny na nagnano fitokanagna tsy haiko terrain la boule président ne magnano zegny lalagna 300 mètres izy magnano tam de Touré Konda tokana non mon Dieu Seigneur Jésus Marie Joseph bande de grâce anareo boko mivolagna hoe fa mandroso ny fampianaragna anao madame Saondra ary malala anao riatoko fony any fampianaragna tsy nanjary tegna fa tsy manjary amizao fotoagna zao ny vacation tsy mahazo vola mpianatra mijaly bourse équipement tragno pitrahan'ny mpianatra sagnatian'ny vava vadiny lela mialatsigna aminareo mpianatra magaga zanareo tsy mitsanga tragno piatrany deja le mpianatra ny voneny tableau tamin'ny état de gotary mialatsigna amy fianakaviagna ilako ambony satroko nakadosiko gnaboloko aianketiny zegny nandeha tsy nandeha vahoaka firy jeune maty zao fotoagna zao voneny fitondragna ty misy ankety mandeha tsisy ankety mandeha c'est normal bobeliny radioela mamono atsikany any ka tsisy jeune eky Madagasikara tsisy olo matoe Madagasikara maty jeune ny vahoaka anao koa marigny jeune Madagasikara donc les jeunes mipetraka ivelany fa hoe les vrais jeunes à Madagascar ro tsy matatra 50 ans non
ataova statistique firy jeune matatra 50 ans Madagascar atsika mikoragna azy io matitra amy lera atsika manginy zanaka atsika anabavitsika rahalahytsika asiditsika atsika manginy fo merci président fa mamono atsika mbola merci président nihina ino loatra nareo zala mba tiako valinareo nihina ino loatra fampianaragna tsisy raha manjary anao tsy tokony vola madamo Saondra Rary Malala fa fampianaragna anao tsy manjary fampandrosoagna nino efa mandroso nino aieky ambarako raha raiky anareo za tsy anongony l'école mpanjakagna le mpampianatra zara fa mahazo karama noho ny fitiavan'le mpampianatra amin'ny Ambaribe ao misy raha zegny fa za tsy anongony agnaran'ny l'école mpampianatra ty koa magnano sacrifice mividy matériel ny l'école oh mon dieu raha tsara hitako tamin'ny l'école mpanjakagna mpampianatra karamandreo fa tsy zarizary fa noho ny fitiavany reto tsy haiky reto misakrifisa inazy izy mivanga lakire mivanga nino pour ny klasinazy madame Saondra Malala ao tsy haiko Rary Malala tsy haiko Malala nino anao ty zegny anao mivola ny famandroso za mba nianatra tamy l'école Gaskara zegny izy ao volaniko Jofany Mbovelo oela velogno anao papa za chef de classe tampefoloa teo tsary nijaly lacret tsary nijaly cahier de registre zio mpampianatra karama fa zarizary ny mpampianatra mba mpampianatra koa miantoka kay non franchement mon dieu seigneur mpampianatra miantoko raha agnaty klasy aia chef Cisco amizegny aia chef ny Dremo amizegny za tsy anongony l'école io abokoa za tsy agnaboaka vidéo io parce que vidéo io koa boaka mbo hainareo l'école ty nagnamia zoko be vidéo io fa za ivolagna nambarako olo t'inquiète pas za tsy anongony agnaranao ny l'école io fa raha misy amin'ny Ambaribe ao amin'ny ao ane grave madame Saondra Rary Malala ministre ny éducation anao za tsary nahita examen PPC amy technique tsisy sujet malagasy taminay Ambaribe est-ce que nataonao fagnadiadiagna zegny agnontania chef Cisco izy koa fa matra zegny palaeko eto vidéo zay Ambaribe za raiky fo sujet malagasy hafa tsy nitovy amy sujet malagasy national en chef Cisco ny Ambaribe raha zegny azovy ny tompony andraikitry chef Cisco chef Dremo na ino tsy adosonao roa ola roy tsy mavita sandro io potenareo nefa zanabahoaka mampalahelo aloha nidirako Ambaribe amaragnako izy tourisme ministre ny tourisme madame o anao midradradradragna ho atao hevitry hahatongavany tourisme eto Madagasikara amy taogno avy mba tatra 3000 tourisme nino 3000 tourisme andeha Madagasikara insécurité voalohany madame tsy haiko karakory ma ministre ny tourisme anao fa anao mbarako raha raiky aroe telo anao mila mpahavy tourisme 3,000 à Madagascar za tsy koragna sécurité publique déjà vahoaka to tsy voarinao misy avion ma Madagascar misy natao hoe tolom-piavota misy natao hoe sambrano misy natao hoe boeny misy natao hoe ino araiky ny andravalo igny Air Force One
ny roborobon'ny tourisme. Donc nanagna avion tsika taloha ny roborobon'ny tourisme. Akory mandeha ataonao apidriky 3000 tourisme ndray avion tsy anagnatsika. Tampoko misy avion tsika Air Ethiopian, tsy haiko Air Mauritius, tsy haiko avion Afrique du Sud, tsy haiko avion ndreo baka an'Italie. Itsy raha avion nareo. Aboko nareo tsy haiko magnano compte karakory fa compte nareo ne compte vilagna, compte ny mosquito nareo volana fa ro tompony avion ndraiky tro compagnie tompony avion miasa midriky mitondra tourisme amitsika io volandreo ndeha menareo nareo marary. Nde vol intérieur fo. Mampalahelo vol intérieur zala. Nanjary mikolafika amy tany, tsisy raha tsy mikolafika amy tany a Madagasikara. Vol intérieur. Anao mivavaka amy Jésus-Christ, Monseigneur jiaby mivavaka hoe mba ho avy an-tanàny mboany ty avion Madagascar Airlines. Anao boko vola hoe tourisme misy. Kelera tourisme ho avy. Ny maha tourisme dia ny fifandraisana, ny transport ny important. Avion jiaby na lafonareo nandeha vola. Voafako maly ane. Ry vahoaka malagasy voafako maly taminay Tambarobe teo fa nisy Boeing araiky koa mitondra matriculation malagasy. Akory nadosinareo DG-ny ino ASM. Azovy tompony andraikitra avion niala Tambarobe teo igny. Matriculation bizarre igny. Matriculation Madagascar, avion bizarre igny. Tambarobe teo fako moaly. Ambaranareo tsy regnine, ambaranareo tsy haine. Anareo boko nde vola roborobon'ny tourisme. Roborobon'ny tourisme gnanaovagna arrêt municipal. Ambarobe resaka jet ski. Non. Hitanao madame, La Réunion, ndonao La Réunion. Aza tsy mandefanao Rio de Janeiro parce que ça sert à rien. Anao avy agny andeha shopping. Madame ministre, ndonao La Réunion. Misy plage La Réunion. Ary masiaka requin. Olo baka en Europe, baka en Asie, baka Amérique, mandeha La Réunion magna surf. Firy ho an'iny requin. Pentanana, Ray aman-dreny fanjakagna La Réunion, tsara nagnano arrêt municipal no arrêt réunionnais que ouais, tsy azo atao surf à La Réunion. Non. Ke andratondro oui. Interdit de baignade à tel endroit, à tel endroit. Interdit de baignade à telle heure, à telle heure. Fatisé. Interdit de ski. Bonjour mon frère. Interdit de ski en Bariobé. Za tsara na regny volanko. Oui que antamy misy ranomasina andeha gnanaova interdit de ski. Jet ski. Koa tsy Bariobé za raiky. Mampalahelo le toetsaigny zala. Mampalahelo le toetsaigny. Tsy hainareo raha regny ane miattirer tourisme. Déjà nareo fa tsisy avion. Ny raha tokony mba andehanany tourisme avy an-tanàna koa ndeha ataonareo interdit municipal. Ino arrêt municipal. Plage ataonareo propriété privée. Kenao vola hoe angatagna ho avy 3000 tourisme à Madagascar 2026 kelera koa ro ndeha ty. Raha tokony andehanandreo eo tsisy biby jiaby ahondragna nareo mandeha Dubai, mandeha Singapour, mandeha Shanghai. Rondizanino. Pays insécurité. Rondizanino. Ambarazebaka. Ndizanino madame le ministre tourisme.
kakazo mampiavaka Madagasikara eran'izao tontolo zao mila andeha potehinareo ndraiky nino basy toliaranareo zava raha nisy moaly mbola agnamboatra fiozy boka za mare ampitanagnesiko anareo zava raha ataony KMM à Fort-Dauphin firy laoko maty eo koa jusqu'à be ny tanàna ny taregny amare lefako eto vokaly firy zahagna amizay teteny fasimenty baka amy KMM io mamony loko jiaby or loko amy rano misy loko maty reo rano giany vahoaka ny Fort-Dauphin hamono olo koa baka nareo io Fort-Dauphin hamono olo koa nareo io Fort-Dauphin alefako eto fitaregnany olobeny Fort-Dauphin zay tsy mikoragna koa tsy dossier fio vidéo sara zegny fampandrosoagna maha tourisme amy tourisme avy amy tanànanao voalohany atrenika anao misy avion fa nareo tsy miankigna amin'ny avion'olo Euro-Ethiopiana tsy haiko Air Mauritius tsy haiko avion n'Italie reto tsy haiko avion baka en Afrique du Sud non attends oh ben oui zay boka raha volaniko eto frère zay ne volaniko madame ministre mindonao la réunion anao tsy alefako lavy la réunion io misy barrière hoe limite viraketo anareo mahazo mibegné mihoatra anio anareo fa alerte pri fa mandeha SOS magnaboaka anao magnadoso anao la réunion io misy lera anao mibegnady ary limité tanisegna fa tsy zegny nareo raha mampidi-pôla atsika ne tsy Ambaribe ne tsy mihina requin Ambaribe requin gentil za tsy haiko na regny olo niseky t'Ambaribe teo nisoma skina nisoma surf t'Ambaribe teo ke nohan'ny requin karaha la réunion azafady madame tourisme azafady aminao zokla manongny agnaranao tsy firaigna zanaka Nivon Somiangy samba ia be mazava anontania zaza io manafo voalohany nitondra jet ski t'Ambaribe ankify anontania zaza zanaka Nivon Somiangy izy mitsaka baka ankifigna amindreo amboababo ankifigna ary izy mandeha Ambaribe ndraiky jet ski nany olo jiaby tamizegny lany fagnaza la ino maigné parce que sambany vahoaka nahita zany hoe jet ski izy mandeha mipaka Ambaribe refigny izy fampody koa zao ankifigna amboababo ino raha tokony robatiny jet ski agnaty ranomasy merany Ambaribe magnantoetraigny io mampalahelo tegna mampalahelo ke zegny anareo ndeha pidriky tourisme ndeha tourisme midriky aminay eo fitanànanay potehinareo za masaky magnampariazy madame tourisme ministre ny tourisme na ministre ny finance Rasimbelo za masaky magnampariazy même zao io atsika tsisy avion mbola tsy resiny Tananarivo aéroport Rivato tourisme midriky aminay Ambaribe nefa tanànanay za afaka karakory raha tokony izy vola midriky aminay Ambaribe resaka tourisme tsy tokony karaha io zay vola midriky amy province ny Diego ampidiriny Ambaribe tsy tokony karaha io province ny Diego potenareo tourisme potenareo lavany potenareo sekrena tsisy antany maro l'usine après Sotema mandilitra zay Diego l'usine zao tsisy amineo Mazenga nisy l'usine maro indrindra tam province ta Madagascar potiky Diego potiky setra lavany potiky tourisme potiky tampoko anao boko maregny olo magnano guide polonais managna agrément magnano guide amy tanànanay ino raha any polonais amy tanànanay tampoko anao boko maregny
olo baka Tananarivo magnano guide amin'ny Ambaribe. Est-ce que zay guide-ny Ambaribe ndraiky nandeha aminareo Tananarivo? Za tsy mivolagna filaigna tsy fitiavagna olo fa question apetrako aminao ministre ny tourisme. Est-ce que nareo ndraiky naregny zanakany Ambaribe zay mpagnano guide nandeha Isalo au sud? Est-ce que anao ndraiky naregny zanakany Ambaribe mpagnano guide nandeha Morondava? Non, zay magnano guide amy tanànanay. Nefa mipotehinareo, agnapidiranareo, agnamezanareo agrément olo hafa vahiny koa en plus. Potehinareo amizay le bandy kely, le zandry miasa amy tanàna. Karakory ataonareo boko ivolagna fa hoe fa miasa ny vahoaka. Vahoaka tsy asa. Vahoaka tsy asa. Amely tegna amin'iny ro potehinareo. Nefa na nareo bady tsy miasa nareo tsy tianareo nareo potehiny vahoaka. Valy mifontriky fontraka. Raha tantinao digninay koa lavanina jobo rano. Aza potehiny zala. Ben oui, qui est même zay tetiny vola. Ambatovy zay tetiny vola. Bon, ady be mbola tsy vita io base toliara io. Zio fa potehinareo pasin-davan'nosy faly. Potehinareo voe maro. Nino fona tianareo tany vahoaka. Soma voaplosiny zay. Azafady. Anareo milingilingy amin'ny angovony vahoaka nefa ny vahoaka potehinareo. Azafady, mitsangana atsika ataovatsika karaha natao Nepal igny. Ahitandreo izy. Zegny avy. Anareo mbarako raha raiky vahoaka malagasy. Hitanareo koragna mandeha tsy haiko nosy rose, tsy haiko nino rose io. Magnabadolany ero fa zay tsy voabadonareo. Zay tsy voabadonareo. Nino raha misy ambarako anareo vahoaka. Hitanareo resaka nosy rose amin'ny Ambaribe io. Na tsy haiko nino rose io. Ko azonareo olo vahoaka. Peuple. Taditiava raha volaniko ty. Bokoa le vahono zay tsenkinazo ono. À chaque fois isaka fitondragna ty magnano bordeliky raha tsy manjary magniraka compte faiky reo influenceur andro aby reo mpagnano alertindro vandivandy aby reo magnano publication raha hafa fotony nino malaza boka Nepal io zio io ary io boka raha vozondreo zio io de ataondreo lancendreo resaka ty rose ty baka zegny le vahoaka very adignan'ny vahoaka zegny Nepal. Non, zay mampatsiaro vahoaka Nepal. Io compte faiky ny fitondragna, un flyer faiky ny fitondragna milance io resaka rose amin'ny Ambaribe io. Fa nareo kazakadalendreo zegny ampidiry agnaty kabeso agnaty lohatsika mahery hoe agnano karaha Nepal zay peuple fa basiky zay saison zay. Atsika mampizareo tafikindreo volaindreo matanjaka matanjaka noho ny vahoaka sa atsika. Ke za mitodika aminao madamo azovy Saondra Arimalala ministre ny fampianarana. Aza magneky raha in'olo mivolagna. Mivolagna raha réel, raha misy, raha hitany vahoaka maso. Fa raha volainao ne tsy hitany vahoaka maso. Fa mandroso nino? Nde éducation tatagninao fa tsy mandroso. Ke mandroso nino Madagasikara? Izy io. Téléphérique, nandeha eny afarana. Parce que le mikontry tsy hainareo. Présidentareo baka chiffre tsy hainy. Fiagnany lazan-draha Rajoela tsy possible aminao mihitsy hoe laza tsara andeha hidiranao agnatin'ny la légende de Madagascar. Laza ratsy la légende de Madagascar napetraka ny TGV Orange Mapara Voangisay Pamplemousse. Amaragnako izy Ambaribe.
tsaronareo teto quelques jours zany nivola aminareo hoe misy dossier hely ampiasatsika baka Ambaribe. Nivolagna zigny za. Bon, complément de dossier io navy aminaka eto. Resaka bara le raha. Non. Non. Anao Angelo, préfet n'Ambaribe, anao nivolagna fa anao nitarimigna t'Ambaribe. Beta sakatia. Angelo, préfet n'Ambaribe. Tsy hainao mafambaribe io ne préfecture. Tsy haiko na hainao dikan'le préfecture io en tant qu'anao préfet na tsy hainao fa Ambaribe en préfecture. Ino raha misy mbarako anareo vahoaka n'Ambaribe ary oreny zao tontolo zao. Nagnaboaka article ro. Noho ny fitiavagna vazaha raiky, fiarovagna vazaha raiky amin'ny Batoloha koa za tsy henkina nagnarana anao vazaha io fa mbo avy andragna nagnarana. Noho ny ty vazaha raiky ty magnefa rô, magnamia rô pesos, nagnaboaka article Ngay Angelo, préfet n'Ambaribe. Oui fa atsika ty manipody amin'ny Covid-19. Magntany anao koa za Angelo, nipody amin'ny Covid-19 matsika ty publieko aminareo io boka io are io. Are nataony Ngay Angelo ty. Io ne mampidriky mamey amin'ny Ambaribe io. Zay nefa mangataka aminao ministre ny intérieur adoso aminay io kizembindrazagna io fa io mahamey amin'ny Ambaribe io. Ino raha misy ambarako anao. Naboaka ny article hoe fa bara mila mifody 23 heures. Oh! Ndre Antananarivo capitale io fo bara tsy mifody 23 heures. Non? Tellement izy ary mba nagnano zay article. Ary bara mila mifody 23 heures. Kanefa ndraiky ro vazaby ro tsy sakindreo fody fa le madiniky mba mivelo mba magnano bara amilomagna vady amanjanaka igny mila fodindreo 23 heures. Ndraiky nimbiegny olo ny Ambaribe miboaka manomboky 22 heures manomboky 23 heures fa tsy bara andeha fodinao 23 heures. Angelo ndre aminareo andapay fo bara tsy mifody 23 heures. Nino andeha minoanao bara aminay eo 23 heures? Zay miboaka tragno 22 heures 23 heures. Nagnino tsy sakinao afody 23 heures ro bara miparkazy io. Za tsy anogniny misy bara roe maventy amin'ny parkazy io. Nagnino tsy sakinao afody à 23 heures. Fa le bara madiniky tsy haiko l'école midriky zao velo tegnandreo. Apokoa ty le problème. Ambatoloaka ry tsy sakindreo volagniny parce que vazaha Sodoma Gomorra baka Ambatoloaka. Fa le bara madinidinika Ambatoloaka idirandreo force mila mifody 23 heures. Non, azafady frère fa zay Ambaribe hempaka anao. Zay nefa tsy mila anao Angelo. Ndonao mitety quartier jiaby andavako tokony Canvert, la batterie, la poudrière, la vigie, Gawany, Senganga, Tananana Jojo, Ambodiva, jiaby io fa tsy mila anao Angelo. Tofoko anao ministre ny intérieur adoso aminay ao masontoko io. Tsary nisy préfet taminay teo namody bara ny Ambaribe à 23 heures. Koa anao avrezany jerinao. Io mari olo koa ratsy jery ratsy ziska amin'ny sorana. Ratsy ziska olo koa ratsy sora ratsy ziska amin'ny jerinao. Ino amizay raha misy? Atsika tsy olo Covid-19. Za teto navinagna mia solution, monsieur Angelo.
za koa tsy diso mbola tamin'ny andrany malaza zafady zandrilahy préfet to anontania malaza zany avy nikoragna taminazy zandry resaka bara io zalahy aseva fepetra fa trop loatra bara ambario be agnatin'ny lalagna tsy azo atao magnano bara à côté misy mesure distance ny bara io fa tsy azo atao magnano bara côté monsieur Angelo bado ty zegny raha tokony alainao fepetra fa tsy zay olo azahoanareo pesosy magnamenareo pesosy ka ampibiagna bara normal olony toaka amizay olony ambario be ro tsisy asa ro tsisy distraction ro tsisy veritegna andreo potehinareo koa ro migarora mima tsy mima abokako bakoa raha zay baka io za tsy raha mikidikidy aminareo tanàna naka eko volaniko tsy anareo vahiny napetraka io na anareo vahiny ny fidignany vahoaka io andeha komanda zoky be ambario be tsy possible tsy indriky teraka bara ambario be hainao tsara be karakory ataony miaigny alignandra aminay eo karandra matsagna ambiance fa tsy ambiance nay ndeha fodinao raha tokony ataonao Angelo tandrignesa lavahy tsara be sofinginao tanao ty misy raha fitsikoriagna sofigny tanao izy io aboakoanao lavahy tsara be amty sofinginao karaha io za gnambaranao karakory raha tokony ataonao bado ty raha tokony ataonao za fa nagnambara zandry malaza teto magnodidigny bara ro environnement ro bara ro misy vahoaka mipetraka ro vahoaka ro la journée ro kajo reraka moraly reraka fizika reraka amy raha jiaby amy velitegnandreo alignandro ro mba mila mandry raha tokony lalagna ataonareo besendreo amy bara io la mizikindreo ajotsondreo volumen'olo migaka io ataova lalagna karaha zegny mijaly surtout araiky aroe aparkazo io rombony zo maro koa fitaregnana aminaka eto ndray ziska amy fendanetsika mikoragna taregnin'olo io amy parkazo io azony bara roe mavety parce que araiky tsy haiko ny huissier tsy haiko ny jovy araiky amin'ny ankoay tongony ko agnarany mijaly empaka olo magnodidigny eo jiaby la même chose za tsy hoe tsy tiako le bara boko tsisy olo koragnesiko eto bara letsi io croisement io amin'ny la poudrière io empaka olo mipetraka io jiaby deja matsy amany matsy te ro baka mbaro ro kadregna mamany mangero menao atao teto zany koragna tamy zandry malaza respect petra zandry ameko solution no oko misy bara very lakile 24/24 365 jours mibiagna zegny bara tokony zahavanareo bara tokony biafinareo à partir de 19h tiandreo tsy tiandreo zegny tsy tia mifidia à partir de 19h biafa bara afidia izy 5h du matin la musique baissée afidia à 5h du matin biafa 19h tsy haiko na ianao koa 19h zegny Angelo na tsy hainao 7h ariva 5h marandraigny izy afodia fa tsy olo mamelo tegna andeha ataony non attends
mahaiza mangala taka hitanao andafy aty Angelo anao tsy mety bara la journée manomboka ariva bara dimy bien misy ny bara normal misy ny bara disco agnatiny ao anao midriky misy pista hely hoe anao sady mikatra anao mitsinjatsinjaka koa ro jiaby io presque 21 heures bien andafy eto ro amizay mifody quelle heure on mifody 2 heures du matin on mifody 3 heures du matin on mifody 4 heures du matin izy koa client mbo maro afodindreo agnatiny ao client fa tsy mahazo mikomande eky ndraiky edy afodindreo zay client mbola misy consommation mbola misy tavoangy mbola feno afody eo baka tsy midéborde antany le bruit zegny tokony nataonao Angelo fa tsy andeha mody bara 23 heures fotony vazaha problème ni boany problème baka Mbatoloaka ao ro Mbatoloaka tao le vazaha reo tsy voavolagna fa le gasy madiniky mamelo tegna nino loatra mavozo atsika vazaha zay koa vazaha nei mazay tsy avozo zay tsy avozonareo ke vazaha karaha zay avozonareo samby malandy nde za mena fa za tsy malandy ko vazaha areo mangorory mangitakitaka fa koa gasy la anareo karaha ty prety anareo gnefa écolaziny zanakandreo anareo gnefa droit ny zanakandreo volagna baka Angelo anareo gnefa ko fangatany vahoaka anambario be zay ialanao ambario be eo anao fa tokony saoty fa ela taminay teo parce que anao masantoko aminay io ino ma masantoko izy ambariko anareo toy ny bara io eto za agnaboaka anareo parce que doso io nambesako za ao misy bara mibiagna 365 jours 7 sur 7 zegny déjà fa tokony raha andresinareo andraikitry araiky zay resaka le bara io baka misy licence misy catégorie nany nampalahelo ro olo rety fantaregny hoe afody 23 heures tsy haiko covid-19 donc navy amin'ny ambario be ao tsy haiko rose ndo hitako regniko malaza ao io rose agnanovagna compte anaovan'reto influenceur ndraiky compte faiky ny fitondragna baka amodiagna maso ndraiky sofigny resaka Nepal tsy kelera koa tsy maintsy tohinay eto sanandra Nepal mifôvahoaka ino amizay le resaka bara licence et catégorie ambario be raha ty za tseniky naregny loany votegna tamin'ny assemblée ke nagnaboaka resaka licence catégorie raha mandalo amin'ny ambario be mba tiako ambaranareo zay amin'ny parlement kony amin'ny assemblée kony begna nisy lalagna ny volagna zegny hoe fa olo ampagnifenindreo licence olo tsary nalegny nandeha nagnefa licence amin'ny contribution mbario be koragna eto za teto fa elany volagna ary mbola mipodiky niany ty daodiny tsay ty mamono vahoaka madiniky ambario be heko loatra baka zala io toetrindreo io heko loatra ny raha misy olo andeha angataka licence andeha angataka catégorie agnefa tsy hoe angataka gratuit agnefa ro volandreo avy amin'ny daodo ro tsy asiany fotony za mitodika amin'ny ministre ny commerce zegny eto avy amin'ny daodo ro tsy asiany fotony milatra karaha olo andeha dispensaire mahosa tsy haiko olo andeha tsy haiko andeha hitsaka andeha ankifigny sa andeha tsy haiko andeha en contribution misy raha zegny ny raha misy olo nangataka licence fa 4 ans 3 ans 2 ans azala ko tsisy 20 millions zegny licence nareo catégorie nareo tsy miboaka
zegny raha ataondry Daoud Ntsay amy contribution zegny dossier nampiasako teto nambarako anareo amy moaly igny zegny raha misy olo velo tegna reo fa magnefa licence aleko exemple Ambaripeo maro raha misy aminay ao volaniko aminareo fanjakagna oany fa magnefa licence na hoe ao fa magnefa catégorie mbola angalany la commune ticket koa reo baka ao koa surtout olo mandafa bazary ao mampalahelo akiba hely parta 10 parta 8 hazondreo bénéfice mbola takeny commune ticket bazary koa tsafeniny voapoko voapaka amizay mpivatro pomandry Daoud Ntsay baka amy contribution pomandry Aliabody baka amy la commune mais non attends vola boko tsy hitanareo mandeha io etrereta olo andeha angala licence zala 3 à 4 ans angatainao 20 millions vo mezanao licence Daoud anao olo nino loatra normal anao tsaiky rebaka taminao latsaka candidat vers 16 milliards 500 millions vola alatra mialatsiny aminao frère tsy anao halako fa toetraignanao tsy tiako frère aza atao karaha io vahoaka anaka vahoakako ro io parce que miaigny ndraiky za ro io milanja za maty fa tsy anareo zegny raha misy amineo amy contribution ino amizay raha misy tsy vitan'le olo avy ao ampijaliandreo amy contribution ao fa tandrema izy ko préfet complice ro ndraiky Daoud Ntsay ndraiky préfet Angelo complice koa mikaiky préfet mikaiky Daoud Ntsay tsy mangataka minute na seconde izy nareo hoe amare koa nareo mpidiana io hoe afodiny bureau mais non attends io matragnonao io bureau mpanjakagna di vahoaka anao koa fa tsy ty asa miala aminay ao frère non afodiny bureau volagniny amindreo olo aby re anareo mpidiana io koa mare miaraka mikaiky Angelo mangororo tsy mare sikiny Daoud Ntsay zegny raha misy amy contribution amineo normal magnanjeriny koriky ndraiky godavitry contribution amineo tsy mahevoko mitango vahoama fa ro koa matsapa mahevoka karaha vahoaka poretindreo io ro tsy nagnano karaha io zegny vaovaondraha amin'ny Ambaripeo abokako aminareo baka io volaniko publieko aminakao article nabokany Angelo ty toetsaigndreo roe lahy io o complice ro koa raiky fanikaiky araiky io ndray nino afodiny Daoud Ntsay chefinao ma Angelo sa ministrenao Angelo ministre ny commerce mo Angelo Daoud Ntsay apetrako aminao fagnontaniana anao nandeha eo nehaneha lingy nagneky hiasa aminay eo dikan'zegny anao manompo zahay koa fa tsy tia manompo zahay miala fa vahoaka ka azo atao toetsaigny karaha zegny fa nataonareo karaha io olo jiaby teo nangalanareo 120 millions aby regny ro zio miraparapako masy magnapody volan'olo aby regny agnatin'ny lalàgnany contribution koa fa 3-4 ans olo iny tsy nagnefa tsy azonao takigna vola eky non niteny takindreo 120 millions olo tsy olo araiky aroe telo maromaro zo amizay ro ampody volanareo fa anareo quelle heure koa nareo mangalatra atao ne nagnapody volandreo zo koa nareo mangolo koa miresaka licence catégorie
azafady anareo kasa madoto tanànanay zalahy Nto lotova tanànanareo raha zay ambarako anareo sanandry ambario be tsy ekeny zoky be lotovinareo fotony zay niasa teo zay ko tamy la commune hoe zay ko tamy faritany hoe zay tsary nagnambany vahoaka karaha io zay mitandregny vahoaka zay mangala honogno ndraiky vahoaka marimaritry iresigny atao mialatsiny amy frère Joakim za karaha io ne nataondreo Joakim tadiakoy menimenasendreo nampidinindreo ta garde à vue koa Joakim tadiakoy tamin'izy nagnano baranazy menimenasendreo ry zalafipo reto heureusement olo fankahetanana raiky teo azala manafy ty ne tsisy ratsy nataony kena io ma izy andeha ataonareo garde à vue naboaka izy io anontania zandry la Joakim mialatsiny aminao zandry frère raha natreky taminandry zegny koa raha mila andeha ataonareo aminay ambario be io azafady tsy ekeny zoky be ambilava oaka hitady velotegna ataova lalàgna mety atao izy nambarako teo aza mbela bara mibegna marandraigny biafa à partir en 19h karaha ataondreo mpagnano moskiko brochette reo anao ndraiky nahita zawady mandafy moskiko matsagny zawady mandafy moskiko après midi arivariva tapitry moskiko nany tapitry mahogo nany tapitry pakopakonazy dioviny tanàna izy roso amare riva koa izy mipody io ataova karaha zay ataova karaha mama Sergio mandafy lasopy brochette io parkazo io arrive reo voavy io basa ataova karaha zegny le bara à partir en 19h bara mibiegna ndreanao zovy ndreanao zovy ndre vazaha lalàgnan'olo jiaby fa tsy n'olo araiky zalahy nagnino karaha manareo tsy tapany fanjakana fa magnino velo-tegna mbahoaka tapanareo mandigny ela tsika ke anareo koa tsy tenareo volagniny ndre azovy mamango anareo pression valia aza la zay aminy tanànany eto ay zay heny fidiny vahoaka anompo vahoaka donc zay tsy agnano pression anareo fa aza atao excuse aminay hoe avoany pression zay ato mafy anera mazo zay ato o magnafitra stylo baka Tananarivo o magnafitra taratasy baka Tananarivo ke vola alainareo ny vahoaka io mandeha ia magnino koa anareo mamany mangery tsy miamby ny Tananarivo mamoitry mastainareo na mamboy anareo asa to karaha zegny zalahy mangala vola ny vahoaka ianareo mamaly tsara vahoaka tsy hainareo raha Vatomanga mazovy mikomandy tanànatsika raha Joely mazovy ikomandy Madagasikara izy napetraka eo pour manompo vahoaka fa tsy andeha tompeny vahoaka zegny raha mandalo ambario be resaka ty tsy haiko nosy rose tsy haiko rose ty anakonandreo baka vahoaka very hoe le resaka Nepal parce que compte faikindreo fitondragna milancer raha io zegny action ataon'ny fanjakagna ty regniny vahoaka ro milancer raha hafa zay raha ataon'ny fanjakagna ty regniny vahoaka ro milancer raha hafa aza magneky anareo vahoaka fa io fa kondreo fa karaha io raha ataondreo miaraka ro heny vahoaka raha tsy manjary ataondreo compte faikindreo magnaboaka raha hafa baka olo ino koa ma madame Rose ino koa ma Rose zegny ino koa ma nosy Rose zegny ino koa moi raha tsy asa atao hoe resaka sport maragnako izy félicitation ho an'ny Bariana andresy enganiaka mba pour une fois tsika mbo andeha qualification CAN fa bon atsika zao mbola place a sahirakiragna fotony atsika koa deuxième mety agnano barrage bon on verra on croise le toit mbo andesy ro fa ty kabara mitodika aminao za Moustapha ministre du sport anao zala tsy megnatra anao zanaka ny Mazenga laza ny Mazenga tamy sport anao navy ministre io nanjary gogo
Moustapha ministre en sport nampalahelo Rosandre regny Ralaby regny andeha en Afrique resaka lutte ino raha misy nangataka edy Rosandre aby reto andeha hagnano lutte hiady voninahitry Madagasikara en Afrique tsisy mba vola baka tamin'ny fanjakana ndray 1 centime ndray goroso tsisy nagnano tsy paipaka reto club national ny lutte normalement tsota ro tokony mandeha noho ny volan-tagnana tsy nahampy fanjakana tsy nagnampy telo fo nandeha mampalahelo le vola tsy paipaiky nazondreo igny ma le olo telo fa ro tsy nijireny fanjakana lutte angatako zokla tegna angatako tsany mbo lombolombo mafy nataon'ny Nepal igny raha mipoko amitsika Madagasikara io eva kory anao tokony tsota lutte tsika mandeha telo losa ro manafy ny lutte ro ny koragna aminakahy zoky be zay tsisy olo zay tsisy ray aman-dreny fa tsy mampagnino divanefa volagnindreo manafy reto voninahitry tsika na mandresy zay agny ndre resy agny sady zay andeha olo telo olekolo tsota non ministre ny sport ministre ny sport aza to resaka racisme le sport zegny olo tianareo ampianareo zegny olo tsy tianareo bouliste combien de fois champion du monde ndraiky nampianareo ministre ny sport ndray magnamboatra terrain bouliste tsy ataon'ny président nareo nefa natsika champion du monde bouliste c'est pas une fois deux fois plusieurs fois tsika champion du monde ndray terrain bouliste tsisy à Madagascar tampoko magnano terrain manara-penitra tsy ampirefy tsy vita nine Diego baka fa izy dian'io fa karaha io Ambaribe boka fa tsisy zay fa tsisy stade Ambaribe Ambodivanio fa nanjary stade ny spectacle point basta nefa mampalahelo zo amin'ny fotoagna zao nino raha misy festival Diego tsika mikoragna zao robatigny amizay ny tsaiky amin'ny festival di kawitry tsinjaka kawitry tsinjaka master fampiseriseri collier serré anareo boko lany fagnahy hoe tsaiky tsy ampitaogno miteraka anareo boko lany fagnahy vadinareo ministre magnano jombilo anareo ministre magnegna tsaiky magnaingy za tsy gaga volanko za tsy lany fagnahy parce que l'éducation zéro nidikavinareo mihitsy le culture atsika tsy nasianareo hajaniny tonga vasaigny biafa masotsika ndraiky sofinitsika ry vahoaka ataotsika karaha na ataotsika an-tsaina bare agny igny raha tokony ataotsika atsika 33 millions population io koa ny baragna ndraiky mandeha ndeha rasambonindreo police zandary volagnindreo io tsisy haindreo Nepal misy raha voasambotry ny police ndraiky zandary kory tsy tatra halitra jiaby ataova karaha zegny koa amitsika Madagasikara ao zegny ara izy tompoko lasy tompoko vavy isorako anareo niaraka taminay teto gataka amin-dragnahary azo fahasalamagna sy tanjaka ary heritsaigny arabatana atsika jiaby ivavagna koa zagnahary sy ny razagna mba ho fanojo velogno eto atsika mare ka mirary tolakandro ny alakamisy ho atsika jiaby ambava momagna ampo mieritrerity ciao bye